vuestras poesías tan emotivas y bonitas, como siempre. Y ahora continuamos con Jorge Faz y Marilola. Buenas tardes a todos. El poema se titula Voy de paso, es mío. Sale el amor a mi encuentro y a su jardín me convida. Detente, que soy tu vida, detente, que soy tu centro. Mas yo, sin hacerle caso, sigo adelante, adelante sin volver el semblante. Le respondo, voy de paso. Surge el placer coronado de bellas y olientes flores. Ven y bebe los licores de este cáliz perfumado. Mas como el tiempo es escaso y la senda tiene abrojos, sin volver atrás los ojos, le respondo, no, que voy de paso. Llega el oro tentador y con su brillo me dice, ven a mí y te haré feliz, ven a mí y te haré soñar. Mas yo, el sol está en su ocaso y la luz se va extinguiendo y yo mi camino siguiendo le respondo, no, que voy de paso. Voy a recitaros un poema escrito por mí que se titula A la orilla del río. Reposado junto a él estoy, dolorido y melancólico, en este abrupto y escondido paraje tan bucólico, acunando lentamente los latidos de mi viejo corazón, aquel que en otro tiempo fuera vivaz y rezongón. Hoy, más callado y más sumiso ante su coreado disfraz, alumbra ya pocos sueños y se ha vuelto suspicaz. Relajado y tranquilo, junto al manso cauce de este río, enseño a mi alma a volar a su libre y ansiado albedrío. Las aguas, en su mecido vaivén, rozan y tocan la orilla, lo que me hace recordar esta sombría y dura pesadilla. También yo a ella desconsolado la acaricio sin cesar, la rozo, la toco, la acaricio, la beso y la vuelvo a besar. Pero, a pesar de los pesares, aunque llueva o haga frío, nunca llegan a juntarse en las dos orillas de un río.